Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó, beggúnoré salam de dile dua hás gorí. Onorár muúntu házir añárar uggwá bái, añárar mastor U Ki Maung sáb loiyóre házir Bangladecóttu, Bangladecór refugee kempottú. Hás goríyóre kessú hotá ibáttu suwal zari gorá zaibó. Bangladecór kempor babote situation hondilla óiye de, inor babote kessú suwal gorá zaibó. Ar Bangladecór mazé zibá niki añárar A.K. Abdul Momin sáb accíl, tóile híbar fúañti híbaye bili saikká, ibáttu kessú hotá añí usar loi. Te onorá fura koume zatiye cúndor gorí fúni faribá. Toi ibáttu diyan hás suwal goríyum, Arkanor situationor babote kessú hotá usar loiyum. Ar dahá zasé Bangladecór kempor mazé manúic, beci manúic kún hárabi ar beci dangerous mikká solodde, inor babote kessú hotá suwal goríyum. Hás gorí onorá beggún fúni faribá. Te hás gorí añárar mastor U Ki Maung sáb, toi one, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Beca beci cúkuriya, one añáre zasé aijja Kingdom of Arakan or modé zasé dawot diyé de yíanolla buli onoré beca beci cúkuriya, macállah. Toi yá ki, incállah dawot diyó, muúmikká aringilla Ruáingar koumor hókor abas diba buli añí onoré añár torfóttu beca beci cúkuriya. Toi incállah ói faribá incállah. Ji, ji, hás goríyóre one diyan niki ek hotá yar age añárar A.K. Abdul Momin tará diyan niki Bangladecór babote situation hálot saité accíl de yíanor babote one héçe fúañti giyíle saikká. Inor hálot hondilla né hondilla ekkaná gorí koume cúndor gorí buzí fare fán one buzái diba buli ere acá gorí. Ji, beca beci cúkuriya, beci good, zasé ekkán bála question, yián zasé beca main point añárar. Ji, zibá Bangladecór A.K. Abdul Momin, zibá Bangladecór refugee Kutupalong kemp or modé visit goijjé. Ibár modé zasé añí kessú cámil accílam, e zeddúr añí buzí faijjí tarár answer ziín niki añárar hodún refugee maincóre ziín niki tará question goijjé, itará inor babote añí zeddúr buzí faijjí eddúr onoré añí zasé fura zeddúr hoi fari eddúr incállah onoré hoiyúm. Zibá niki Prime Minister Abdul Momin asé, ibáye kessú Ruáingga koumottú solasali goijjé de eçé. Ziín niki añárar hodún kempor modé hodún bái ain de, ziín niki ARSO-r member ókkol ziín asé. Iín bái ain iín loiyóre añárar ziín niki Abdul Momin zibáye solasali goijjé de, zibá niki Kukileng asé, ibáttu suwal goijjé de eçé. Foilla ek lombor modé suwal goijjé de Kukileng hóde ibá loiyóre, foilla fottóm suwal goijjé Abdul Momin. Tóile foilla fottóm suwal goijjé de hóde tuáñra ki? En hoi suwal goijjé. Tóile Kukileng hóde ibáye suwal zuwab diyé de hóde añára ARSA. Tóile añára ARSA hóde ARSA óile, ematta tuáñra ARSA hóde ibá hoçé táke, ARSA hóde ibá hon hon zagar modé asé. Ar kempor modé ARSA nái buli hoiyóre hókumotor fottún hoilde asé. Añára fúinni. Toi yá toi tuáñra ARSA hóde, ehón ARSA hóde ibá ki, ARSO hóde ibá ki, ARSO hontará, ARSA hontará. Ar ARSAr member zibá niki Ataullah asé, ibá zasé hoçé táke. Ar ibá hon zagat asé. Tóile ARSA hóde ibá, itará hóde, hóde ARSA ibá hoçé táke, hóde ibá Arkanot táke de. Hóde ibá refugee kempot noó. Tóile ARSA hóde ibá Bormar modé tákile toi tuáñra ki? Tuáñra toi hoiyé motor hóde tóile tuáñra ARSO. ARSO zatte toi hóde noó, añára ARSA, hóde ARSAr hóde member Ataullah hóde ibá hoçé táke. En hoiyóre hóde ibá hon zagar modé asé yían añára hoi no fari. Hóde ibá hon hon zagar modé asé de yían añárar loi dahá nái, añárar loi taaluk nái. Tóile tuáñrar loi taaluk no táile, tuáñrar loi honó sábbak no táile, tuáñra keén ARSA óila de, ar tuáñra ARSAr keén member, keén ARSAr mujahid hóde yían, tuáñra hóde yían misá hotá hóde yían, ibáye zuwab diyé. Ar tuáñra hóde ARSA óile, tuáñra zodi ARSA member zibá Ataullah asé, ibá zodi hon zagat táke, yían hoi no faille, Ar tuáñra yiáno zodi zaga thíkana hodún táke de yiáno no zanile, tóile tuáñra hodún ARSOr hodún group, tuáñra hodé añára buzí faijjí, tuáñra hon fathor manúic de yián añára buzí faijjí, hodé ematta en hoiyéra, ematta íba hoódde hodé, ar ematta Ingilícor modé zaiyéra hoódde hodé añára hodé ARSO. Ji, ji. Íba zettór modé ARSO yián asé, Bangla hotár modé no hoó, Ingilícor modé hoiyé. Ji. Ingilícor modé íba Abdul Mumin loi ziba Ingilícor modé suala sali goijjé hodé, íba añára hodé, tuáñra yián asé pablik e hodé buzíbo buli, ore asé Ruáingga koume buzíbo buli, añára tuáñrare asé Bangla bácar modé zuab no dide, kintu añí hotár modé onoré buzá fán gorí ore, añára ARSO member de yián onoré añí hotár modé hoóidde buli hoiyóre íbar torfóttun Ingila Abdul Muminore zuab diyé de Ingila yó dahá za. Ji, ji. Tóile aiyár baade asé, ehón ítara suala sali zettót goijjé. Ítara hoódde Abdul Mumine hoódde hodé tuáñra hodé ARSOr hodé hodún Ingila Mogor ziín niki Arkanor modé Mog bagi uiththé, iínor hodé tuáñra hodé dalal. Ar tuáñra hodé Ruáingga koumor, refugee kemor ziín niki manúic ókkol kotala dile ór, iín hodé tuáñra goródde buli hoiyóre íbar torfóttun íbare zuab diyé. Ar ji, ji. Íbare zuab zettót diyé hodé tuáñra tóile ARSOr hodé hodún, Mogor hodún tuáñra dalal hísabe tuáñralla añára ar honó hotá no hoiyúm. Íbare hon zettót hoiyé íbare ek thíkka buá goráiye, honó hotá no hoó, zuab uta no dibálla, sual zuab no goré. Ettur modé buá goráiye. Tóile yar baade asé ar uggúa añárar Ruáinggar maa hoilé cói íba asé no dhoraiyóre hímmotor sáte Abdul Mumine diyan tinnán íbattú sual goijjé. Sual goijjé de hon fathor hoilé hodé tuáñra kemor modé ki tuáñra cánti asó náki ocánti asó en hoiyéra sual goijjé hodé añára becá bicí perecanit así, añára becá bicí ocántit así, añárare ziín niki 10 bosóror uore, 45 bosóror, 60, 50 bosóror íngilla nise ziín asé, 60 bosór óiye de íngilla manúic uddúa juan bura eçé kemor modé luuma táki no. Yar baade ítara bettú suala sali zettót goijjé, ematte íbaye zuab de hoódde eçé 10 bosóijja fuaine laki no farir, ar íngilla 50 bosór, 60 bosór óiye de íngilla manúic añára laki no farir. Íngilla horinna fuain modorasattu fuain loizai loizai íngilla Mogore bisi féler, ar Mog bagire intu refugee kemottu loizai dergói, ar fuaine eçe Mog bagi loizatte manúic in 400, 500, 500, 100, 200, 60 zon, 50 zon íngilla fuain loizai loizai Mog bagire átor modé gosái der, Mog bagi asé beggúnore mari féler. Te etolla añára honó cánti nái, añára becá bicí ocántit, íngilla hoiyóre maiyafuaye Abdul Muminore zuab diyé de, añára deikké nize bade. Tar baade uggúa 12 bosóijja fuattú zibá niki Abdul Mumin asé, ibá ye suala sali goijjé de fua íbaye hoódde, hoódde añárare ze zulum gorér, ze ottasar gín gorér, añára kemor modé añára fonná fori no farir, añára raite gúm zai no farir, raite rabbor guli marer íngilla, ARSO asé, íngilla Islam Mas asé, ar íngilla asé, Monna group asé, ar Nobi Hussain group ziín asé. Iín añárare becá bicí ratiya guli mare de yíanolla buli añárattu dilor modé dhor lage. Ar añárattu añárar ekkán life asé, añárar honó cánti nái. Añárar hodún fuain, gura gura fuain, dhoóñr báiyain, ar íngilla bura manúic, ar íngilla hoccá manúic loizai loizai Mog bagire gosái dergói, ARSOr maijjé member ókkole. Yíanolla buli añára yián honó bisar no fair, añára onoráre yián bisar dite, en hoiyóre fua íbaye hímmotor sáte ítarare zuab diyé de, éçe bútore añára nize bade deikké fua íbaye zingila zuab der, íngilla añí onoráre hoóidde yián honó misá hotá no. Ar éçe hodún ziín batti manúic boiccé, ítarare nize bade ar hodúne hoódde, hoódde iín hoódde ARSOr member ókkol, iíne honno uggúa partir manúic aibó buliyóre, oinno ekkán hotá hoibó buliyóre, ítarar zodi íngilla negative hotá hoódde dekíle, hotá hoitó nodibólla buliyóre, ítara member iín, ítarar muúntu cámil accíl buli hoiyóre, ar uggúa maincé, íngilla ar uggúa eriyar bútore uggúa elómdar, uggúa íbar fúañti uggúa mani English experience bicí zane, íba e hotá nozane, íbare zuab diyé de, íngilla ek dhekka dhaka loizai, íbare íngilla zuab diyé de, íbaye ziín hoór, iín íbaye borabor leikké. Tóile íbaye buzí faijjé de, kintu ítara ARSO member, ítara zasé kemor modé hórkot goróiye, ítara Bormar hodún agent dalar ókkol de yián añára yá buzí faijjí, íngilla hoiyóre íbar torfóttun zuab diyé. Ji, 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 cúkuriya, alhamdulillah. Toi dusra lombor sual óibo de, ehón Bangladecor kemor mazé ehón situation maramari, haçahaçi, kúnakuni, ehón situation halot hoddúr soler hondilla ódde, yiánor babote kessú zatire bái endilla beggúne buzí fara gorí one hoi faitté buli gorí. Ji, ji. Ji, beca beci cúkuriya, masha, onora yián ó beci main, ekkán beca beci bála question. Ar kemor mazé ehón foijjonto solodde kemor mazé beca beci zin niki ARSO-r member ókkol asé, ARSO-r zin niki head ókkol asé, kemor zimmadari gorér, kemor daitto falon gorér. Ar ítara zasé ehón juan bura zasé kemottún fúrai féler. Ar íngilla zin niki zamai nai, fuain nai, ar íngilla bidecor mazé zamai asé, ítarattún ere zamai nai, fuain nai, íngilla maiyafuaindóre tara ehón zin niki ARSO-r member, zin niki kemor commander ókkol asé, ítara íngilla gór goli goli gorí beca beci íngilla beca beci zulum ottasar gorér, ar íngilla tarár loi zodi sábbar no gorér dóri gele tarare gór duar báñgi féle loizai loizai zulum gorér. Ar íngilla ehón zasé ARSA goille buli hoiyóre hodún fara de raitta. Raitta zodi fara no dóri gele ítarare loizai loizai mari féle, noóile zasé fulicore gosái di féle, ítara hoódde íngilla íngilla, ehón hoiyóre zasé íngilla fulicore gosái de, ar notoba ítara loizai loizai mari féle. Ar étalla buli óre, ar añára beca beci Bangladecor hókumot noóito buli Rohingya koum fúrai zaito goi. Ar Bangladecor hókumotolla añára beca beci cúkuriya gorí. Kiyólla hoilé ítara añárare beca beci safety donor zoriya tara añárare Rohingya maa boinaindor eddur íngilla safety asé. Kintu ehón zin niki kemor mazé horkot ókkol gorér, ar zin niki ehón ítara zin niki zulum ottasar gorér, Rohingyattu obar decót giyé goi, Rohingya raitta gúm zai no faredde, añárar maa boin ókkol raitor modde gúm zai no fare, daily 24 zon, 25 zon, 100 zon manúic uggwá bollokor modde ítara duty goré. Hoçé gom manúic hattú thiañ asé, hattú thiañ nai, íngilla sai sai óre gom gom manúic ókkol dóri dóri baijja baijja 5 lak, 4 lak thiañ íngilla gunari lodde, maincé háibolla no fare ehón. Ar Bormar modde yó solodde horkot iín loi óre, kemot solodde horkot iín loi óre, borabor ekku borabor de yián, añára Rohingya maa boinainde duniyar modde Rohingya leader hodún asé de iínore ar goitte goitte iín Rohingya maa boinaintú bordac, obordac ói giyé goi. Ar Rohingya koum iíne honíkkare bisar no dibo. Ar iíne zodi zeddúr fare eddúr Rohingya maa boinainde íngilla ekzonore zodi óre íngilla mara dara loizar goitte uggwá bollokottú mara dara goródde óile, bollok thiañ zodi neli óre ítara 100 nai, tuáñra 200 neli óre zodi íngilla tarare zodi mukabela goródde óile, íngilla óile añára Rohingya koum íngilla basi faribo, noóile zasé basi no faribo de yián dahá zar. Ar íngilla beca beci zulum ottasar goré, tara hókum di di óre tara loizai loizai 5 lak 4 lak gunari lor añára Rohingya koumottún. Ehón eçé hamai no fare, loi no fare, duri no fare, hái no fare. Ar e thaimor modde tuáñra zodi Rohingya maa boinaindore ke Bormar modde wafes zaite zaite tuáñra de añára nojuwan fúrai félaiba kemottún. Cúde beriyain zodi Arkanot zaite gele, beriyain iíne haré loi zindigi goribo, hone Arkan loibo? Tuáñra manúic din fúrai félo, tuáñra manúic din fúrai félo, te beriyain de ki tel loi faribo? Íngilla tuáñra din niki añára nojuwan ókkol fúrai félo. Étalla hoóidde añára Rohingya koum iín zetodin añárar Bangladecor refugee kemor modde cánti no ó, añárar zedún niki NGO asé, zedún niki ICJ, ICJ, UN foijjonto, zine refugee kemor modde cánti aní no fare, zetodin niki ARSO ibá zetodin kemottún nelai félai no fare, etodin añára refugee kemor modde cánti nai, edingilla Rohingya maa boinainde háni háni CIC ofisor modde report goré, edingilla añára sorasori añára dekí. Tóile añár hotá ettú. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya. Kemor babote, situationor babote onek kessú cúndor gorí óre buzái diyé de, yián onore beci beci cúkuriya. Hás gorí 3 lombor question, one beci dangor hísabe, one regana goijjí beggún héçe hísabe, one Arkanor hálot hondilla zanor, hondilla fúnor. Toi ehón Mog edde military zibá maramari soler, iínor babote kessú koumore, zatire buzái diba buli acá gorir. Ar de asé Bangladecottu manúic ókkol Mog bagire der buli hoór, kessú military der buli hoór, iínor babote kessú faille torot gorí zatiye buzí fare gorí hoiba buli acá gorir. Ji, beca beci cúkuriya, yián ó zasé beca beci cúkuriya onor, ziyán niki Bormar situation or babute ziyán añáttu question goijjó, yiánor babute añár egana ucí asé, añár bái en asé, añár bóin en asé, añár attiyo sozon, bekkí family, añár ucí beci hándan. Tóile añí Bormar hálotor babute ziín niki Aliyong asé, yiánottú manúic kessú farattú sáf gorí aijja yó nelai de félaiyé, morna hoó de yiánottú nelai de félaiyé. Ar ziín niki nelai diyé, aijja foijjonto, aijja añí yar agor hotá hoité no, añí aijjar hotá hoité, aijja ziyán morna asé, mornar íntun kessú manúic nelai de félaiyé, Moge, Mog bagi, terrorist Mog bagi ziín asé, iíne farattú nelai di baade ítarare ekkán zagar modé ere, kintu eri de ér bútore ziín niki matá wala, ziín niki sukó lagi, iínoré guli gorí dir. Ar farattú sáf gorí só fara Tammi Cong, ar Ingilla Rohingya dong, Ulafi Sindong, ziín niki Daburi Cong asé. Iínottú manúic ehón beca beci morer, beca beci hálot hóraf. Añí nize bazar ziyá duñjja kol diba goijjí, be hoódde eçé guli maredde, Mog bagi loi military loi lorai goredde eçé beca beci Rohingya mori zargói. Ar Rohingya moredde farattú neeli hoçé zargói, hoçé zargói, hoçé fuain, hoçé baf, hoçé ma, hoçé bái, iín ki morer, hoçé mori zargói, hálot morer, ar tará guli mari mari zor gorai der, ar guli marer, ítara main bum boi boi ijje agagura eçé fúçer. Ar étolla ehón situation Bormar modé ehón beca beci hóraf. Ar ehón dinottú dine hóraf ódde. Ar añárar Mog bagi e zasé, aijja yó Aliyongottú sairgúa fua dóri loi giyé goi, dóri loi zaiyóre zasé Ingilla ehón Mog bagi dóri loi giyé, kintu ítarare bondó gorí diyé, zibá uggúa Zaid Alom, bafor nam óiye de zasé Sobbir Ahmod, Sobbir Ahmodor boc óiye de zasé 45 bosór, Zaid Alom hoó de íba 19 bosór, ar uggúa Nur Alom, Nur Alomor boc óiye de zasé 24 bosór, íbar bafor nam óiye de Dil Muhammod, íbar boc óiye de 60 bosór, ar uggúa zasé Zahid Alom, íbar boc óiye de 15 bosór, ar íbar bafor nam óiye de zasé Nur Alom, 63 bosór óiye. Íngilla aró kessú manúic ókkol loizai loizai bóle Mog bagiye mura bútore gólai goi, mura bútore gólai erar baade tuáñra military hamot goilló de, tuáñra military re bol dó de, en hoi hoi zasé Mog bagiye taráre bóle beca beci zulum gorer, ehón mara dara gorer, ítarare aijja Mogor ittór modé mora dibo buli hoiyóre, ítara farar modé íngilla uggúa raika asé, raikare íngilla kol gorí zanai diyé bóle, íngilla añáre ítarar family ttú hani hani report íngilla goijjé, íngilla añí onoré hoidde. Ar yar baade Tammi Congor modé yó aijja beca beci mara dara goijjé, ar íngilla Nakkendong hoó de ziyán niki asé, yar modé Tammi Cong hoó de yar modé Mog bagi loi military loi beca beci 3 gonta 20 minit lorai soille de eçé, añárar ziín niki freedom fighter asé, ítara yó mukabela goijjé de eçé bútore Mog bagi aijja ek fottá zor foror hon moijjé. Ek fottá fonzaic tin zon bóle Mog bagi mora giyé, military torfóttu ekzon mora giyé de íngilla uggúa báiye añáre, añí nam man no hoiyóre na, onoré boyes ó daháiyum, añí onoré boyes ó di faijjum. Ehón íba aijjó fura saka aró dibo hoiyé, saka añí ettúr modé stop diyé, honikka no hoi. Kintu ki íbar hotá motafe bec mora giyé de yián dahá zar. Tóile ehón ikká lamattún uore mikká Busidong Mundúr ikkálla Mog ókkol beca beci aner. Ar íngilla ARSA ye ehón beca beci ítarare guain goredde dahá zar, military yó guain goredde dahá zar. Ar ítara ziín aiyér ín ekkánó basi no farer gari. Ziín aiyér ín bóle gari ekkánó basi no farer. Untú ARSA ye edda hátu maille, untú military edda hátu marer. Ér bútore aijja uggúa fua cóhid óiye, añárar bái aindóttu kessú uggúa fua cóhid óiye, añár attiyo, añár mou hísafe, beca beci petrolor, kintu añár mou, aijja añár hálai ókkol loi ore añí zasé kol goijjí de, eçé aijja fatiya tatiya diyé, aijja hoiyé de añára aijja fúinni de, aijja kol gorí faijjí de. Toi mora giyé bóle hoirá fúinnira beci asú laiggé. Aijja ziyán niki baggúna asé, e baggúnattu íngilla manúic sáf gorí Busidongot tarikuwattu, narikuwattu, lerikuwattu sáf gorí manúic neli zaitogói hoiyé, ekkán uttá manúic uggúa ekkán fara modé no tákibolla, direct aijja order de félaiye agura. Zibá niki Borofik asé, Borofike aijja añáre kol goijjé, Borofik hoiyé de añár hozon, íba óilde añár for, íba yé aijja mani añáre kol goijjé añár for, direct íba yé añáre zanai de Borofik Busidongor, Borofik zibá asé, íba óilde añár for, añáre zanai de ér bútore, añí hóde farattú sáf gorí manúic hóde ek gota nela félaiye, ar Mog bagiya hodún aijja hóde Hindu ókkol bóle aziya ziín ítara loiyé, Mog bagiya hóde military fucák fini fini bóle, aró ítara Ruáingar fara ókkol fura de félaito hoiyé, ziín niki Ruáingar fara asé sáf gorí fura de félaito hoiyé. Hindur fuaindóre ínore hoiyé de bóli. Toi Mogó military hoódde bóle tuáñra ziín niki Hindur fuaindóre añárar fucák finaiyoré tuáñra ziín niki giya gorór, mabala ókkol gorór, ítararé tuáñrar fathir modde golai. Ruáingar fara hoódde ekdom furai nodiba, zodi tuáñra fura diyó zodi gele tuáñrare añára mariyoré uottú jet plane loiyoré añára bisá diyum, Mog fara ekkánottu no rakím buli hoiyoré military torfóttu uggúa Min Min Laing Swe hoiyoré íba uggúa dú bouji asé, íba yé aijja bóli gela zuab diyé, baade íba yé Borofik loiyoré talukot asé de ér bútore beca beci, íba yé añáre zuab diyé. Aijja eddur Bormar situation beca beci hóraf, ar añárar ikkar babote to hone hone beca beci mara dara gorér, beca zulum ottacár gorér, beca beci manúic ókkol farattú nela félaiye, neli zaibo goi hoile, ematta manúic ín hoçé zaibo, hoçé zaibo, hoçé tákibo goi en goromot. Ar mumikka ziyán niki aiyér, mousum aiyér, ínor modde añárar Ruáingar babote kiyó de Allah bade kiyó no zane. Tóile beca beci cúkuriya, añár hotá eddur, ar hotá hoitó saile beca beci no furaibo, Arkanor bútore aró beca beci asé, kintu koumottún beca beci hóbor iín fúnte beca beci muckil óibo de yíanolla buli añí hotá edduror modde onore añí céc gorí dim buli acá gorí. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya. Añárar Ukimol sáb, añárar mastor sáb, beca beci cúkuriya. One kessú midiyar mazé aiyóre kessú hotá tará hoiyé de, yíanor mazé onore beci beci cúkuriya gorí. Incállah, aró héndilla time loiyóre, aró kessú update loiyóre, de asé mumikka héndilla onolla aró mata midiyum, héndilla hámica koumor babote abas diyolla, onore Allah taala toufik nosib gorouk. Tóile bec homaile maf gorí diyo. Fura Ruáingga zati beggúne fúniyóre de asé amol goríba deri. Ji, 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 cúkuriya, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji.